¿Qué es la realidad? Tal vez sea la forma más cruda de ver las cosas. Un estado mental, una programación temprana, tal vez el conjunto de todo. Me gusta pensar que la realidad es aquello que te forma con tus actos y energía constante. Puede expandirse tanto como rompas tus limitaciones de tu existencia. Algo más grande que tuyo, tal vez. El todo y la nada. Tal vez solo eres tú.